Ia, faafetai ua maua foi lenei avanoa taua i lau Afioga, le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Palemia, Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Feiloaiga masani foi e talanoa ai nisi o mataupu taua o lo o feagai ma le tatou atunuu, aemaise foi o lo o feagai ma lau Afioga i le Palemia, ia, Kapeneta ma le tatou Faigamalo. Ia, sa toesea foi i lea vaiaso ae pei ua taliu mai, maua o lo o i ai le savali a le kamata i le itu lea tau taaloga. O lo o i ai le savali a, aemaise foi sa e saunoa o i ai i Niu Sila i le tulaga lea o le taaloga a le Pasefika, le Pacific Games. E faapea o lo o asiasi mai i lenei vaitau, o le a se tulaga lau Afioga o lo o taoto ai le faapea sa outou feiloai ma le Peresetene ma le Komiti foi? Sa matou feiloai ma le Peresetene, ia ma faamatala mai foi le latou pitolaau i le tulaga foi lele o le faamaopoopoina o talosaga atu i nuu ia e manao e talimalo e sui ia Toga. Taula na oo atu i le vaiaso lea ua maua se tali ua le o toe foi se taimi. Ae o le latou tala mai, e tele lava le advantage lea ia Samoa ona o le tulaga foi lele e le i mamao atu tele ona faaaoga ia malae, fale e Samoa e faatino ai ia taaloga foi a autalavou o le taupulega. E tusa ua 2 tausaga talu ai, ia le latou la vaai, o la e a foi e lelei. Ia ae talu ai ona faalapotopotoga nei faava-o-Malo ia i ai foi a latou taiala, e tatau lava ona faatino uma taiala o latou faatalanoaga ma Malo o lea e ono laveai mai i puapuaga feagai nei ma le Komiti. Ia, o lea sa matou feiloai i le taeao nei ma Minisita o Aoga, Minisita foi o Taaloga, Minisita o Tupe, ia ma official e faalogologo i le aumaiga foi o le latou mataupu. Ia ma ou logoina foi le nofo tapena lelei o tatou e talimalo. O Samoa foi ia ua masani i le talimalo. Faafitauli uma ia e sa latou taua mai i le ese o mea e talanoa ai latou ma Malo. Ia ae mo mulimuli e ese foi mea mafaufau i ai ia tagata faigaluega latou te faatinoa ia galuega. Ia ona ou faamaninoina foi lea o le eseesega lena o Malo ona o ai nei tasi lava le mea. Alu atu lava le faatonuga a le Malo o le mea lena e fai. Le se mea popole ai. O le pena e saunoa i le vaiaso na tea nei e tusa ai foi ma le tulaga lea o taaloga. Ia, pei o lo maua foi le tala a Tahiti ananafi, pei o la e o lo o taumafai e toe faatosina mai le Malo e lagolagoina, a o tatou, o lea ua i ai atoa le lagolago i le taaloga. O le mea lena a Tahiti, e oo mai nei o la e e ala foi e lona uiga ua leva ona ave lea o le talosaga i le latou Malo, ae le o tali lava le Malo. Ia, ua iloa foi le uiga o le uiga lena o le uiga lena o aga faapea. A le tali mai le Malo, ia tau mai na e le o lagolagoina e le Malo. A la e i ai le latou loto tele, ia, e ono tali mai lava le Malo. Ia, o ituaiga mea faapena, e le o faapea o pogisa ai le Komiti. La e latou te iloa lelei, e sili atu le manu lea ua i ou lima i lou naunau i manu foi lele na o folafolaga mea la e sau ae le iloa le mea la e tataa solo atu. Malo faafetai. Ia ta see mai le lakapi, tulaga foi o lo o taoto ai le tatou Iuni, aemaise foi finagalo o le tatou atunuu o faaalia i le faamavaega faafuasei a le tatou faiaoga ua. O le a silasila lau Afioga i taatiaga o lo o taoto ai nei, aemaise foi finagalo o le atunuu i se mea ua tatau ona fai e le tatou Komiti Faatonu ma le Iuni ina ia tau faafeoloolo le tatou lakapi. Ua fai uma e le Iuni mea uma. Ua leai lava se mea o i lalo o le la e le i faia. Ua uma ona fai uma mea e tatau ona fai. Ae toe pau lava le mea e tatau ona fai, o le Malo. A o mea e tatau ona fai e Iuni i le malosi o i ai le Iuni, o la e ua fai uma mea uma. Ia, o le tulaga la lea ua oo i ai le tatou lakapi, ua toeitiiti lava ulivaa. E i ai le taimi na oo ai tatou i le tufitu. E le i mamao tele atu le tatou tufitu i le lalolagi. A lea ua sau lava i le 7, 14, 15, 16 le mea lea. Ua ou le iloa pe 17 ea pe 18 le aofai o Malo lakapi, toeitiiti lava la, toeitiiti lava la tu ia tatou le pitu. O i ina la e tau mai ai le tele o le faaletonu lea ua i ai. Ia, ae tele lava le mafuaaga. A o le mafuaaga ogaoga o tupe. Aua foi a lava tupe ia te oe e te aumai tagata pito sili ona lelei e taalo. Ia, e, oi e coach. E te mafai foi ona aumai tama lelei. A, e aumai e taalo i inei. I le vaai mai lea o tama na o le Malo, Malo, Malo. O le tulaga la lena ua la taili ai lava se mea lelei o faapea ua le oo i ai le iu. O lea la e i le taimi nei o lea e ua agai nei le Iuni i le filifiliga o se faiaoga fou ona o lea ua faamavae ia Namunouiki. Ia ua faamavae foi ia, ua lagona ia ua gapa foi lona iloa i le mea e tatau ona oo i ai le au o si tatou au. E avatu pea lau Afioga ua lau Afioga le Taitaifono. O le finagalo lava lea o lo o aumai e faapea pe le tatau ona i ai foi se suiga i totonu o le tatou Komiti Faafoe. O le a sou e i ai se suiga o le au pe afai e sui le Komiti. O le uiga lena o la o la e lelei le Komiti. E le o faapea o isi faaletonu o le Komiti, o la e lelei, o lea foi e fai lava ma suisui. Ia manatua foi o le toatele lava o le Komiti, o le aga i ai foi i le taimi i nisi, i le taimi na tatou tufitu ai. Ioe. O le toatele lava o le Komiti lea i le taimi na tatou maua ai le ia o mea na e le mafai ona tatou, ia faapea atu le Komiti taalo. A le o tama fanau ea e o taaalo. A o tasi lava na mea e le mafai ona e pulea mafaufau o tamaiti aua a i ai lava se faaletonu e tai pei foi o le isi taimi na pisa mai ai latou totogi latou tupe e le o toe e le o toe ganeganea le mea lea o lou taalo i lou loto ua taalo foi le tagata ia i le se tupe. Mai mai lava e faalelava le tupe o lotu. O le tupe lava la le le a foi le taunuuga o mea uma. A o le mea moi o le taimi e laa ese ai le Malo, a, na laa ese lava le Malo, ia e tupe le toe vaia ma Samoa taalo i fafo. Ua tatau loa ona topogi mea uma o ifo loa taaalo basketball. O le itu taua lena lea e te saunoa soo i ai, o le lagolago i le Malo lea e faaauau ai pea le tatou aoga. Ua ma o le mea lena o lea e tupu nei. O lea foi la e taumafai lava e fai sailiga seleni, a o le mea moi lava o lea e i le Malo lava ma Faalapotopotoga a le Malo. A o le taimi lava e laa ese ai le lagolago lea, ia, o le mea lena e leiloga o vaai le ia taaloga kilikiki ia e tau taaalo ai, ae ua toe o i taaloga, ua taugata tele mo le atunuu. O le a se silasila lau Afioga i le Taitaifono, e ta te ono laa, tatou te laa ese ma le lakapi ona pe o se taaloga taua tele mo tatou e tatau pe ona tatou lagolagoina. E tatau ona lagolagoina. Tatau ona lagolagoina ma o le ou te lagona i le 5 tausaga lea o lo o luma, o le a tele ni suiga e a foi o le a vaai i le tulaga o ni tatou sponsorships e ono maua, aemaise o le ituaiga tauvaga lea ua sui ai nei, le Super 9 tatou. Le matua peni lava le tauvaga. A le ala foi la lena lea ua sui atoa ai. O le toe avea tai 3000 foi e ave i le talaga. Ae fuafua atu lava i ua tonu lava e tama latou le e tele lava le eseesega o nai mea laiti faapena. Ia ma le malosiaga tele la lea ua i ai nei i le aoaoina o le lakapi i lalo amata atu lava i le 5 o tausaga o le tamaitiiti. Tetele lava la ia suiga lea ou te manatu i totonu o 5 tausaga o le a amata ona vaai i ai le atunuu. Faafetai lau Afioga i tatou faipaaga ma le Fiji Airways i le vaalele, ma le tatou atinae o le turisi ma femalagaaiga. E le ua faaali mai lea o le a lima malaga a le... O le tulaga lea sa e saunoa i ai, sa le tupu, a o la e tatou te faipaaga ma le isi vaega lea o le a... O le a se silasila a lau Afioga i le au i luma o le tatou faiga paaga lea ma Fiti? O le tatou faipaaga ma Fiti, e le faapea se faipaaga foi lele e noatia tatou ia Fiti. O le ituaiga faiga paaga foi lele e galulue faatasi. Afai o lele atu le vaalele i le va Fiti ma tatou, ia, ua lava le vaalele e tasi e faaaoga. Ae vaevae le tupe maua. Vaevae nofoa. Le uiga lena le... Ae tatou te o lava tatou, lele lava tatou i Niu Sila, ma omai i i, ma sue tatou tupe o tatou i Sydney, Melbourne. Ae a oo loa i nai mea foi ia e le tatau ona gau ai, ia ona galulue faatasi loa lea, fuafua ia, ua lava le vaa e tasi e lele, ae share le revenue. O le uiga lena o le mafaufauga. O le tulaga foi o le tatou vaa, o le a taofiofi le amataga i le va o Apia ma Aukilani ma Apia ma o Sini. Ia, va foi o Apia ma luga o Brisbane. O i e maua ai le seleni e le gau ai ia vaa. Ia mafai lava la ona tatou tau tutū ai pea i mea ia. Ia, a lona foi ua amata ona ola, ia tatou laalaa atu lea i isi vaa tetele atu saosao. Tai pei o le 787. Ae o le faiga lea e fai nei, e i ai lava le tatou vaa, e i ai lava le vaa a Samoa i le faiga paaga lea ma... Ioe. Tatou vaa muamua lea lea na aumai mai o i Iceland. Sa faapea tatou te aumai si vaa o Fiti. Ae lea la la aumai lava tatou vaa mai o kamupani lea Iceland. E sili atu le lea foi ia deal ma le vaega lena. A o lea ua faasalalau mai le foliga ua le faalauiloa ai le tatou le logo, le logo o le tatou, lea ua toe foi foi tatou i le niu, le lau o le niu i le aso. Ioe. Fuafua, sa tau fuafua i le uila o le tatou national flower lena. Ae ua gauai atu ia loto i le niu. E manaia le ata o le niu mai sau. Laau o le ola mo atunuu uma o le Pasefika. Ua aumai foi le ata o le niu ae faitio foi isi fai mai ua e le manaia ae pe fesootai ai ma le tau e vali ai le ata o le logo i luga o le vaalele lau Afioga. Ioe. Ia. E le manaia i tagata foi e nofo i lalo ma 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 o ni o isi ai. A manaia ia le tagata e ae i luga o le Ioe, na ki e le i luga ua ua a a aku e oso i luga o le ulu. Ah. E aga e nofonofo ai le iga ma e tilotilo mai lalo. Le matagofie ma mea o le ae le niu aemaise o le niu pio. Le toeitiiti lava palasi i luga o le sami. Ua pe faapena foliga o le tatou logo lea i luga o le vaalele fou. Talosia ia le atinae lau Afioga. O le isi mataupu lau Afioga, o le o ai foi nei le savali a nai tamaitai foi ia mai le Malo Aufaatasi. E atagia ai le tatou atunuu pei e fesootai ma le tulaga lea o le sauaina o tina ma le faailogalanu faasaga i tamaitai ma tina. E foliga mai o tatou e fasiava tele ma sauaina o tatou tina, ae le o se tulaga moi lea vaega. Fasiava uma atunuu. E talu ai o si tamai atunuu foi lele. E ta'i fai lava, ta'i asau lava le faamasinoga, a. Ia ma le fiafia o o ai foi o ma le fiafia o le au tusitala e o e pue mai mea na, a. Ia ona pei lava lea o le atunuu nei, o le atunuu e mataifale tamaloloa ma fafine. O le mea lena lea e tupu nei. O le tau suega o ni tala e ulutala ai nusipepa ma leitio. E le agaga lea e, ia, se vaai ai i le fia miliona o Niu Sila, e seasea e faalogo i se tala o se mea faapena. A o i inei, ia aemaise lava la le taimi foi na fai polokalame a leoleo. A le polokalame a leoleo, e sau lava o mea o rape, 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 a, ia o le mea o faamalosi e le tama le afafine, a. Ia a lima mea faapena i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa. O le a la le matau mai fafo? Si nei tamai atunuu ae alu atu na o le rape, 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 e leai lava se mea e faia na o le rape, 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 a. Ae seasea e faalogo atu i le fia selau afe o mea na la e tutupu i o i Ausetalia ma Niu Sila. E le ma e o le tele o mo mea o tagata tusitala i ina. Sa foi ia atamamai. Faataua ia latou le latou atunuu foi lele e le nofo ma faaleaga i taimi uma. Ae pei o se mea malie foi lele ia tatou. Ia aemaise lava le au tusitala i vava, momoe, pepe, e le o i o i le court e faalogologo ae manao e o i se mea foi lele na ona alu atu atu uma ai loa le, ia o leoleo la le le ano i le source. E masani ona tifa i ai le vaega lea, a tifa atu lava suku mai leoleo, ia o mea foi nei na tupu i lenei vaiaso, 1, 2, 3, 4, 5, a. Ia fiafia loa tusitala na o le tusi lava e le tau o i o i le faamasinoga. A o le mea la na ou fai atu ai i leoleo, a, o le sao, e leoleo lena e ava na o le nofonofo i le ofisa ma tusitusi tala mo le au tusitala. Ou te fia na galuega. Ae alu alu e tutu i luma i le aualatele ma direct traffic. A, ae le o nofonofo ma tusitusi tala lea ua foliga mai o Samoa o se atunuu matua amio leaga i le taeao aoauli afiafi. Ia la la na o lea ua le toe fai ai na mea valea sa fai e faasee ai e le au tusitala leoleo e faatu lena galuega sau a lea alii na o le faitala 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 a. Ia e logo foi fiafia ai e faasalalau mai mo mea o a foi o faamalosi teine faamalosi teine faamalosi teine. Ia galue lea pei o tatou atunuu o se atunuu matagaki. E le taitai fetaui na sau o le palagi tilotilo atu. E le atoa le kuata eka ae vaai atu o fia sefulu ia fia sefulu ia falesa ia e i ai loga o matua tumu le atunuu i tagata loloto ae rape mai le Aso Gafua e oo i le Aso Toonai. A, o ituaiga mea la na lea e ao i taua ai lau fesili. A omai la tagata i fafo, a, ia, e ono fefefeoai e le aualatele. Aua pei o le savali lea mai le Malo Aufaatasi o lo o taitaiina foi nai tamaitai ia. Pe faapea sa valaaulia e le tatou Malo. O lona uiga o finagalo lau Afioga e silasila tonu lava latou ia i le mea tonu lea. tulaga tonu lea e taoto ai le tatou atunuu i Ia sa valaaulia pe le valaaulia. Ae fia omai foi la toe feoai makamaka pe te i ua tau ane i se faakakau a se isi 19 tausaga. Maua foi lau Afioga lea ua pei ua tapa le Malo i le pule mamalu a alii ma faipule ina ia fesoasoani aemaise lava nuu i tua lea o lo o tulai mai ia mataupu faapenei. O le tulaga lena. O lea e o lo o faatonutonu lelei lava i lalo o pulega mamalu a alii ma faipule. Ae se i maua ia le lipoti a nai tina na na omai. E malo faafetai i lau Afioga, ua tuneva foi le afiafi, ae momoli atu le agaga faafetai tele ona o le faamoemoega pea o lou taimi. O le aso taitasi tatou te talanoa ai foi ma faailoa foi tulaga o lou finagalo i le faafoega o le tatou atunuu ma le tulaga o lo o faafeagai ma le tatou Malo. Momoli atu le agaga faafetai tele mo lenei afiafi, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. A o le taimi nei, ia faasoifua ia le faafogafogaaga a le tatou atunuu.